Khrista mingli leikashiya izārva kala ivānaobing saikora, zingkumwui Sunday thumrāda kathum kakashungwui hili ithumli liturgically eina hithāda phaningungasaka, chiya kaphā shanaowui chānsam kala ithumwui paokaphāli rao khaniwui khamathā kala aniwui ningsanglāk eina Varivarana mikahai ot ngarut chili anina hotzakta sākashap kajiwui pongli ithumli tamchitheimida lei. Kala langmeida Saint Paulna Thessalonica wui mibingli tamkachithei chili hithāda hānga, mi kachungkhana Varivara kakhaniya kharā chi hithāda rāra kajiwui pongli pungapālaga tamkachithei chi eina Saint Paulna hi mamashungmana da ana ajawui ithumna pākakhani chili ana Thessalonians wui mibingli tamkachitheiwui pongli ithumli phaningungasaka. Yangdasa, khare sāda, yanglu, kaphā shanao hi Varivarana somikahailāka. Langmeida, shanaowui kaphā chi gaharanala ningyānglāk eina awui mirinli kayākha shitsangda, leishida, chihānda, gaharanala chungmeikhada awui vang kala ana sākhangayi chi makahatlākla ali chishinlaga sākhangasek, kala shi kaphā shanao china awui khamathā ot kasā manga eina, yanglu, shimkhurlila ringkaphā samangasaka, gaharalila ringkaphā samangasaka, langmeida society li ranu, community li ranu, ramnaobingli ranu, kaphā shanao china ningsanglāk eina, achukpeilāk eina okthuilaga sāhaiakhava, katongali sokhami chi chungmeikhada samangasaka. Chiwui sokhami chi mi katongana yangkālaga, ya, hikathāwui mirin hi ithumna okthuiakhava, Varivarawui kazing wungram chiva mangapatlākla ina nana samphangphungra kaji hi ithumwuili leida khaleina. Chieina yangsa, kaphā shanaowui sākhami chi khi meimei do. Yanglu, gaharali ana preiva sāda leishilāka. Kala awui leikashi chi thuklāka, ningtharlāka. Chimang maningla, preiva kaphāwui leikashi chi gaharamangli maningla, kha naongarābinglila ana mathālāk eina nganaokakā, yangsangkhami, kala naongarā kasemli ningsanglāk eina kasā kaji hila preiva kaphābingwui acham aram otsak chi mi katongana yanglaga shikhuilaga kashungnai kaji hi masotmi. Kala yanglu, kakhaniyapana ithumwui paokaphāli khararchan chānsam hāngkahai thāda, awunga kashānga akhana ram zatura kaji tharanli awui rao kathumli talent sāda mi chishinkahai chi, ana athumli shitsangchaolaga athumwui pāngli horsangmikahaina. Chieina horsangmikahai china khikhala jiakhava, yanglu, nathumwui mirinli Varivarana somikahai, kala Varivarana wuklung khamathā mikahai, chieina nathumna sākhui kashap eina sālaga, i hankhaung tharanli ithum ringphālāk eina samphangrumsa, kala hina ithumwui otsak khangarum, kala pān khangarum, mirin ringkaphā kaji hi ngarumsangngaseksa, mataisangngaseksa kaji pongli kashāngapa china awui rao kathum chili chishinhailaga ram katāvali zatkahaina. Yanglu, rao khare, kakhani, kharepa chieina kakhanipa chiwui mirinli anina responsibility khuilaga, kala anina, o hiva iwui pāngli khaleina da, ina sārana, ina sākhangayina da singkhuilaga, talent samkaphang chili double eina anina sākhui thuithui. Kha kakathuma raopa china kathāhao, yanglu, ana ngacheelāk eina, Yo, hiva shimānhaiakhava, da ana talent akha samkaphang chi, ana chiwui eina chungmeida masemkhuila, chungmeida masākhuila, ngachee khangacheewui mirin kapan chi eina ana ngaleili chuipamhaowa. Yanglu, akhava china hankhung tharanli ashee rao kathumli hokhui. Rao kathum chili hokhuilaga, nawui talents ina mikahai chi eina nana khi sākhuimeimei khara da kharepali khangahān tharanli, ana ngahānkai, Sir, Ojā, nana ili talent khami chi eina ina double chiva chithāda mataimeida ngarumkhuilaga hithāda sākhuihaira, tongkhuihaira kaji chi chithei. Kakhanepanala chithā pampama. Kha kakathuma talent samkaphangpa chiva, ava talent akhamang samphanga, laga ngacheena haoda phum, ngaleili chuiphum kahai chi eina, yanglu, kashānga akhava china ali hānga. Ali makaphā rao da hoi. Kala alila khangachee khangarangwui okathuiwui mipa dala hoi. Chiwui kakhalatna khikhala jiakhava, awui mirinli khamathā samkaphang chi maningkachāng thāhao, mirinli ngachei kakhui kaji hila maningkachāng thāhao, mirinli sokhami samphangkhavai apong kaji hila maningkachāng thāda ana chithāda ngahānkāhaowa. Chieina yanglu, kashānga akhava ana raopa chili hānga. Makaphā mi, ngachang makakā mi, mirinli khangachei makhuirākhangai mi, na kathā hiva wungramli zangki kaji saklāka nawui vang mada ali akhava china hānga. Chieina aja ithumwui community lila, society lila, chikathāwui mirin okathui chila leikapta leira. Kala rao khare eina kakhaneya, anina ningsanglāk eina responsibilities, duty chi hiva inina sārana, ina sārana da sākhuilaga, double eina ngarumkhui kasang, matai kasang, mathā kasang, reikasang khuikharā, ringkaphāli ngarumkasang kaji hila, aniwui sākhui katheina sākhuilaga, aniliva masot khamimang maningla, akhava china songailāka, nalila songaiya, nalila songaiya kajimang maningla, kha anili, ara naniwui mirinli example khamathā khami chi eina responsibility, duty mathālāk eina singkhuikahai chieina, chiwui ringkaphāmang maningla, masot khamimang maningla, kha yanglu, akhava china hānga. Naniwui tungli ina hakkhameiya, mataikhameiya ot ngarut hi naniwui pāngli ina chisinmivara da hānglei. Kala aniwui pāngli hakkhameiya, mataikhameiya ot ngarut chi singasek pampama. Chieina ithumwui mirinlila hikathā hi leipampama. Yanglu, Varivarana ithum saikorali talents miserkahaina, wuklung kathar miserkahaina, mirin da miserkahaina. Kachikathā mibingva mirin hi saklāk eina khuilaga, kashunglāk eina okthui. Kala mirin hi mashimānkhavai jida, awui mirinlila seihā kasāli khamarek, church kakāli khamarek, mibingli ngachon katheida khamarek, kala laolāk eina mi kathei kajila khamarek. La chimang maningla, yanglu, i hi mi akha ngasāda Varivarawui zatyuikhuilaga ili Varivarana semmikahai chiva, i mibing saikoralila chikathāwui mirin eina okthui chitheiphungra kaji hila awui ningli wuklungli leihaokada, yanglu, talent samkaphang kharepa chieina kakhanepa china chikathāwui lesson chi tamseilaga, aja ithumwui mirinlila hiwui eina kakashung khamathā chi tamkhuipai. Latungda phaningkhuiluisa. Kaphā shanao kala kaphā preiva kaji hi saklāka, saklāk kahaiya amanlāka. Shimkhurwui mirin pānli avava china kala gaharwui preiva kasā a china mirinli saklāk eina khuisinghaiakhava, khuisingthithaiakhava, gaharlila ringphāngasaka, naongarālila ringphāngasaka. Ringphākhangasak chi lan khaleiwui eina maningmana, pheisā khaleiwui eina maningmana. Kha kaphā shanaowui gaharali, naongarāli, khongnainaobingli ringphākhangasak chi preivawui kakashung matik kachā awuili khalei chi eina mi saikorali ringphāngasaka, neongasaka. Chikathā matik chālāk eina okthui katheiya, kala ringkachithei preiva chikathā china ithumli hānglu jiakhava, aja Varivarāwui wungram chi chikathāwui khamathā mirin okathuiwui pāngli leida khaleina. Chieina Varivarāwui wungram hiva ngachang makakāwui wungram maningmana, mangkhamawui wungram maningmana, seihā masāla, neglect sāla okthuida khaleiwui mi, athumwui vang maningmana, kala langmeida Vareshi kasāli zakshilāk eina khamakhao zakkashili zanglaga okathuiwui vang maningmana. Varivarāwui wungram chiva Varivarāli katheiya mi, Varivarāli shitkasanga mi, Varivarāli leikashiya mi athumbing hi lāka. Chieina leikashiya Vareshibing, ithumna Varivarāwui wungramli zangngai jiakhava, Varivarāna ili nali khi mihaida lei? Ana nali ili talents mikahai chi khi meimei do? Kala Varivarāna ili somikahai, nali somikahai chi khi meimei do kaji hi darkar sālāk haowa. Chieina leikashiya Vareshibing, ithumwui mirin hi saklāk eina kakhui darkar sāi, kala mirin hi phaptālāk eina okathui darkar sāi. Yanglu, ina nathumli gospel wui kala Bible li hāngkahai chi tuipong akha khani eina ina nathumlila hānga. Mei Bible lila meifa kaji hi kapihaida lei, kala zangda lei. Kala yanglu, chi ithumwui Bible li katongali Genesis wui eina haophoklaga ithumwui Revelation, the book of Revelation vāshungda yangakhava, meifa kaji hi thing mati shida zangda lei. Chieina thing mati shida mention sākahai meifawui pongli, yanglu, kayākha chungda mention sāhaida lei. Kha chili yangluishitsa. Ithumwui gospel matiliva hithāda teomeikhamangli mention sāhaida khaleina. Chieina Jesu Khristana teomeikha mention sākahai hi a meifa kaji hili a maningchāngmana. Yanglu, Mark, Saint Mark li ana akhashimang mention sāya, kala Saint Luke li ana kathumshimang mention sāya, kala Saint Matthew li ana tharukshimang mention sāya, kala Saint John li mention masālākmana. Yangla, chithākhava, Jesu Khristana ithum mikumoli meifa, meifa, meifa tangkhamang kaji hi, hiliva a interest maleimana. Khiwuivang, Jesu Khrista thei, nali ili Varivarāwui zakmai khuilaga, zakyui khuilaga semmikahaiya, kashunglāk kahaiya mikumo sera, dignity leilāk kahai mikumo sera. Chieina Jesu Khristana okathuili kharā tharanli, ana mi saikorali yanglaga, hiva Ishāvā Varivarāwui zakyui khuilaga semmikahaiya, dignity leilāk kahaiya mibing sera, izava ivānaobing sera da khuida, awui shitkasang, awui kachihānna khikhala jiakhava, katonga hi Varivarāwui huikakhuili zangkhangasek, kazing wungramli zangkhangasek kaji hi mi saikorana samphangrungra kaji hi awui kachihānna, kala chi awui okathuili rālaga kahor khuirākhami chi, chili ringlaga ana ithumli rātamkachitheina. Kakhaneli yangluisa, yanglu, judgment jiakhava, nali ili bichar kasāwui ponglila, Bible lila kapihaida lei, yanglu, judgment hilila ithumli ngachee ngasaka, yo, Varivarāna bichar sāra de, khanaowali bichar sāra kho, na i mathilunglaga bichar sāra kho kaji hila, ithumwui Bible lila tamchitheihaida lei. Saint Mark Gospel lila akhashimang bichar kaji pongli kapihaida lei, kala Luke wuilila khanishimang mention sāhaida lei, bichar, Varivarāna bichar sāra kho kaji chi khanishimang mention sāhaida lei. Kala yanglu, ithumwui Saint Matthew Gospel lila tharukshimang mention sāhaida lei. Ithumwui Saint John Gospel lila tharukshida mention sāhaida lei. Chithāhaiakhava, yanglu, mikumo ithumwui mirinliva, bichar, Varivarāna bichar sāphungra kaji hiva leida khaleina. Chieina chi nana ina theipinghaiakhava, aja nawui iwui Vareshi kasā mirin hili, khanaowa atamliva, Varivarāna ithum saikorali kaphāranu, kashiranu, thangkhameiranu, mangkhameiranu, tharkhamathengāranu, matharkhamathengāranu, ithum saikoraliva Varivarana ngaraichāda bicharva sāphalungra. Chieina bichar kasā atam chili, leikashiya Vareshibing, na ili bichar kasā atam tharanli, nawui iwui mirin eina ngahānkāki kajina da. Chieina nawui iwui mirin eina ngahānkāki kaji chili, nana ina mirin kashunglāk eina okthuihaisāakhava, tharmathenglāk eina okthuihaisāakhava, Varivarawui ningkhami chi ngāklaga okthuihaisāakhava, kala kaphā shanao preivawui mirin thāda okthuihaisāakhava, langmeida ajawui paokaphāli, chānsamli hāngkahai rao kathumwui ngachaili, khare eina kakhanepawui kashunglāk eina aniwui sākashap sālaga akhavāli, nei hina da, ava chila hina, katong chila hina da, mikakā chi, chikathā mirin chi ithumnala okthuihaisāakhava, Varivarawui sokhami chiva mangapatmara. Chieina leikashiya Vareshibing, aja ithumwui Vareshi kasā mirin hili hikathā bichar kasā hi leira jiakhava, leiphalungra jiakhava, na ila ningasharmeida okthuisa, kala ningkhangasharmang maningla tharmathenglāk eina okthuisa. Varivarawui, ana ithumli ningkhami mikahai, ana Bible li tamchitheikahai saikora chi ithumna saklāk eina khuilaga mirin eina chi Varivarawui tamkachithei saikora chili ngahānkāsa. Ngahānkakā chi mashungsāakhava, Varivarana ithum saikorali awui wungram chi mira. Varivarawui, ana ithumli question kasā chili, nana ina ngahānkāakhava, yanglu, kaphā eina ngahānkā, khamashung eina ngahānkā, kala mirin khamathā eina ngahānkāakhava, Varivarana khipālikhala meifali vākhavaiwui vang, kala nali ili mikumowui manglā mirin shimānkhavai kaji hi Varivarawui ningkachāng maningmana. Varivarava, ava ithum saikorali huikhuimikhavaiwui vang kharāna. Chieina huikakhuili zangkashapa mirin eina okthuisersa kaji nathum saikorali hāngngaiya. Varivarawui sokhami nathumli tāshungmiranu.